Gwilym Bowen Rhys. Su'mai? Croeso i'r Wladfa. Diolch o galon. Felly, Siôn neu Chwan? Fel wyt ti'n dewis. Fel ydw i'n dewis. Reit, iawn. Wel, nawn ni fynd am Siôn am ŵan te. Iawn. Croeso. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, mae'n braf, yndi? Yndi. Hyfryd. Oce, William, da ni allan o maes awyr ac yn mynd syth i ddinas Borthmadryn lle glaniodd y Cymry. Reit. Rhyw awr o daith. Awr yn y car. Ie. Y peth cynta sy'n taro fi wrth edrych o'n nghwmpas i fan hyn ydi jyst y tir gwastad agored llwyr. Ydy, mae llawer o'r tir yr un fath yma yn y Wladfa, heblaw am y dyffryn lle mae'r afon yn rhedeg, ond os ydyn mynd allan o'r dyffryn, paith fel hwn byddet ti'n yn ffeindio. Felly, wrth gwrs, heblaw am y ffordd fawr, does dim llawer wedi newid ers canrif a hanner. Fel y ddyddiau cynta, dyna pe welson nhw pan o'n nhw 'ma. Ie, ie. Reit, Gwilym, yn y Bae Newydd yma yn 1865, cyrhaeddodd llong y Mimosa. Roedd y criw gynta yn llawn gobaith i creu Cymru newydd yma, ac yna gadw'r iaith, y traddodiadau, y diwylliant a'r ffydd. Ie. Roedden nhw'n criw dewr. Mae rhaid cofio fod nhw wedi cyrraedd yng nghanol y gaeaf ni. Wrth gwrs. Doedd 'na ddim byd o'u cwmpas nhw. Roedden nhw'n deithio yn hir i gyrraedd y lle yma. Ie. Ddau fis. Ac cyrraedd gwlad mor wahanol. Ie. Oedd yn, oedd yn galed iddyn nhw, galed iawn. Ond nathon nhw llwyddo i ymsefydlu yn y lle yma. A gan dy fod di yn cerddor mor dda ac yn adnabyddus, Gwil, mae rhaid i mi cyflwyno llyfr bach yma i ti ar y dudalen 26. Dyna'r gan nathon nhw ganu wrth ymadael y porth Lerpwl ar y ffordd i Batagonia. A be sy yn ddiddorol, Gwilym, alaw y can ydi God Save the Queen. God Save the Queen? Ie. Ma'... Ie, dwi'n gweld y geiriau yma rŵan, ac, wel, ga i weld os ma' nhw'n ffitio. Dwi... hwn fydd y tro cynta ac efallai y tro ola fydda i'n canu'r gân yma yn fy mywyd. Ni gawsom wlad sydd well yn y deheudir pell, a Phatagonia yw. Cawn yno fyw mewn hedd, heb ofni brad na chledd, a Chymro ar y sedd, boed mawl i fyw.